Assalamualaikum. Abi mah Pang Syariah. Bang Syariah, bro, dia. Dek mana? Giling ka payung pas kedap. Yos. Sok atuh. Nuhun, Pak Bos. Siap. Baik, bro. Pak, mangga, Pak. Jadi kurang teh Pang Syariah ya. Udah Pang kana ibadah tol, salat, zakat, bunga haji, puasa. Haus ya? Haus beli Mang, liren heula, Mang. Bade meser eta skala pamuda. Banana teh. Nah, teh dibimbing. Bapak sampul. Abi 2. Ada angkat tadi pas Surabaya. Ada versi. Motor lami banyak. Suami Pang Syariah kudu sama ujian ya Allah. 何？お前はもう死んでいる。 Buntia sama sing seueur kalapa. Itu kan lima tadi Esa. Anu teu di esa no biasa di kalapaan ke teh. Anu di kalapaan we sing seueur. Jadi cai gula, meureun main es apa? Cai gula. Ya, kira-kira. Iya tenang, tapi tenang deh. Nama nama. Bagus dah, ini bagus. Apa? Baik, botak ngamen coy di Garut keur dahar poe ayeuna urang boga lagu anyar cinta terlarang cintaan urang jeung lagu ambulan baru Siap. versi Pang ambulan lagu
Itu lagu ambulan itu. Lagu Sirino ambulan. Lagu baru. Jangan diorbitkan kurang, Bro. Ya berarti balik. Lagu malah kaki lagu. Beleduk apa lagi? Ambulan. Geus teh terkena di kene sekon bae di sebelah ayeuna. Pada di sudut ayeuna tong ditali-tali teh. Ya, Pak. Kebiasaan. Luar kalapanan. Katanya. Oh, sudah takut. Mun bisa teteh yo. Ah, enggak. Aduh. Bias kalapangan nah caranya. Mudah salah. Diharap diharap. Jangan dicukur gitu, Bro. Ya cukup. Tiga orang. Alhamdulillah. Lumayan. Es kalapa. Rekod seger juga kita teh. Soon after, moments later. Minum kopi. Ah, kembali ya. Maya. Cai